Your Excellency, kitu ya kwanza nataka kusema nashukuru Mungu kwa- to make sure you have come to South Mugirango. Huyu ndiye alikuwa wakili wangu wakati nilienda kotini. Mlijua tulikuwa na kesi na Magara. Huyu ndiye alifanya mimi nikasinda na nya, Mungu amemsaidia wakati huu, yeye ndio deputy president ya Kenya mzima, si ndio? Tuko na baraka. Yeye mwenyewe ananichua mimi, nimemchua kitambo. Tunasema asante kwa Mungu. Ya pili, kama ningeendelea kuwa mchumbe, Osoro angepata nafasi, si ndio? Mimi ningeendelea kuwa mchumbe, si ndio? Ni ukweli. Kwa lakini sasa Osoro mahali amefika, amekomaa. Wakati huu lazima yeye ajitetee kwa mjumbe. Mimi sitakuwa hapo. Ya kwanza nilimbeba, ya pili nilimubeba, hiyo imetosha. Sasa ingine afanye nini? Ajitetee. Timondora agaiga mokang'ana nache kobwata esosoro chikura inche nacha kobatebi naki nagenda nkarore president What I'm telling them, Your Excellency, I went and saw the president and it was yesterday. Si urongo, nawaambia ukweli. Ya pili, mimi siko peke yangu, tuko na wenzangu wengi. Tutaongea na hawa tukubaliane, tuseme tunakuja kwa Kenya kwanza ama tunaenda wapi, lakini vile naona dalili tutaenda kwa Kenya kwanza. Apigiwe makofi. Apigiwe makofi mafo, maku, Ya pili, unajua umesema kitu hapa ya muhimu kabisa. Amesema analeta nini? Barabara, si ndio? Ameleta soko, ameleta stadium, ameleta stima. Ni kitu gani tunataka watusaidie ndio tuwapende? Anybody, anybody will do that. Hatuwezi kuongojea development tuseme tukae mahali ingine tuongojee, ndio tukipata hiyo kitu tuanze maendeleo. Your, Ex- Your Excellency, thank you for taking care of uh, Honorable Osoro. Thank you and tell the President we appreciate what he has done to Osoro to make him a chief whip in Parliament. Very good. And he is also a sharp man, he's a sharp boy. Kabisa. Amejitetea sana. Kwa hivyo mimi sitaki kuambia mengi. Your Excellency, fungue mlango. Mimi nimekuja Karibu. kwa mawakili. Au Fungue call me. mlango Kabisa. na nitakuja na timu kubwa, Very good. timu kubwa kabisa. Mheshimiwa Ine- akuje, Mheshimiwa akuje asikuje? Nifungue mlango akuje? Si umeona ni ndugu yangu, ni client yangu. Akuje asikuje? Wacha nione wale wanasema akuje. Omoerio pi omoerio pi nkore abande bakwane tiga tobe united Kenya nenene mono kobua omonto onde bwensi oyomo toba amo buna abagusii buna abakenya intwe ntobwate taifa coalition, eh, coalitions ere ase Kenya iga Kisii County Igo ng'a ngocha tore amo namagara na abakuani, tiga mbatebie obomaene. Mwanchire amaiga korwa ase amagara? Mwanchire amaiga amagara? Ntwarenge nere, ntwarubunete chikura, naeirete, nere konya oire amatuko gete, but bono ngokwana tore amo nere. Na siasa e- e- etupatie tukwe na adui. Siasa ni ku, ku, we fight for elections, after elections are over tunaendelea kuishi. Na Asante. mimi nimekuja hapa na kitu kidogo tu. Umetoa Chukua ngapi? donda bachopwe. Eh, Ngapi mheshimiwa nikutangazie? 100,000. 100,000. Wapi makofi?